ما قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفت بهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده قوم دو دو دي رمح الله, عياد عياد الله. من بات آية آية الله kecuali turun kepada mereka as-sakinah ketenteraman dan kenyamanan wa ghasyat umur rahmah dan mereka diliputi pula oleh rahmat kasih sayang dari Allah Subhanahu wa ta'ala wa haffat bihi bil malaikah dan mereka pun dikelilingi oleh para malaikat karena malaikat suka majlis-majlis zikir dan ilmu wa zakarahumullahu fi man indah dan Allah akan banggakan sebut-sebut mereka di kalangan malaikat-malaikat yang ada di sisinya di masyarakat atas. Mudah-mudahan kita termasuk yang sering disebut-sebut di sisi Allah di kalangan para malaikat dan di akhir majlis ini mudah-mudahan kita pula mendapatkan seperti yang tersebut dalam hadis qudsi Qumumangfuran lakum silakan berangkat meninggalkan majlis ini dalam keadaan diampuni dosa-dosa kalian. di para sahabat itu kaum muslimin yang terbayang bagi mereka itu adalah infak yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah tabaraka wa taala semua kita boleh klaim sekarang kamu cinta nabi cinta ustaz cinta nabi cinta ustaz termasuk saya cinta nabi cinta kapan tahunnya besok di akhirat Maka apa kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Amalur rajuli Penghasilan yang terbaik adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang dengan tangannya sendiri. Wa Dan setiap jual beli yang mabrur. Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat. Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak tinggalkan perbuatan itu. ومراقبة الله في السر والنجوى فإن أجسادنا على النار لا تقوى فتمسكوا من الإسلام بالأروة الوثقى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون معاشر المسلمين معاشر المسلمات الحاضرين والحاضرات والمستمعين والمستمعات أو المشاهدين والمشاهدات بابا dan ibu-ibu saudara dan saudari kaum muslimin muslimat yang hadir di majlis ilmu Masjid Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu pekan baru, ataupun yang mendengarkan melalui 91.1 FM dan yang menyaksikan melalui media dimanapun berada yang besar tak panggil gelar yang tak bergelar tak disebut nama para hadirin dan hadirat semuanya bersyukur kita kepadanya ya Rahim Allah pada hari ini di pagi Jumat yang merupakan hari terbaik ini kita dikumpulkan di majlis yang insya Allah termasuk majlis yang terbaik dan cinta Allah tabaraka wa ta'ala. Mudah-mudahan syukur kita diterima dan berbuah nikmat-nikmat yang sentiasa kita terima yang dengannya kita selalu bersyukur kepadanya. Kau muslimin, kau muslimat, rahimanillah wa iyakum, salam dan salam kepada baginda Nabi Junjungan Alam yang telah mengajarkan kita agama ini yang telah berdakwah dengan segala kemampuan yang dimiliki sampai akhirnya Allah berikan rekomendasi dan apresiasi bahwa beliau meninggal dalam keadaan pekerjaan dakwahnya diterima, amal ibadahnya diterima dan Islam dalam keadaan sudah sempurna. Sehingga tidak ada yang melenceng tidak ada yang menyimpang Dan tidak ada yang menjauh daripadanya Kecuali Mesti tersesat dan binasa Oleh sebab itu Kalau menyimpang jangan jauh-jauh sekali Kalau terasa tersesat Cepat kembali Cari terminal terdekat Biar tak payah untuk dijemput Kalau ini salah jalan Jalan terus kan bahaya Jadi balik ke pangkalan InsyaAllah cepat Dapat panggilan Maashol Kiram. Nah, itu yang kita lakukan sekarang ini. Mungkin kita salah pak dia, nah, tapi sekarang kita belajar. Oh, ternyata saya salah. Balik lagi. Kan tidak ada masalah. Sebab kalau kita mau balik, Allah hapus yang salah yang lama. Tapi kalau tak mau balik, ditambah salah. Nah, yang lama tetap tulis. Yang baru di, ditambah terus. Oleh sebab itu, tidak apa apa salah dulu. Setelah itu kita tahu dan kembali. Allah hapus yang lama buka catatan baru tapi jangan tambah utang lagi. Ah ha, itu. Kamu muslimin aku simak dirahmati Allah. Sampai pada masih permasalahan yang lalu juga. Ketika ada yang menanya katakan mungkin enggak sunnah itu dinasakh dengan dengan Al-Qur'an. Sehingga kata Imam Syafi'i enggak mesti ada sunnah lain yang menasakh sebab kalau ini dibiarkan orang akan banyak menganulir, membatalkan hukum-hukum yang khusus dalam sunnah karena berdasarkan umumnya Al-Quranul Karim. Sebagaimana hari ini orang menambah-nambah amalan yang tak ada dalam sunnah berdasarkan dalil umum dalam Al-Quran. Makanya dari awal dulu lagi sahabat Nabi SAW seperti Abdullah bin Abbas, Umar bin Khattab, Abdullah bin Umar, Abu Sa'il Khudri dan lain-lainnya mewanti-wanti. Apa mewanti-wanti? Ah, memberikan warning Masya Allah. Ini bahasanya masalah. saya senang ini memberikan warning, peringatan. Merah biasanya itu ya. Ah, tulisan warningnya merah biasanya MasyaAllah. Masya Allah bahwasanya man bil qur'an siapa yang berhujjah kepadamu memakai ayat al-quran fahajjahu bisunnah jawab dengan sunnah itu cirinya ari sunnah itu itu cirinya halo as-sunnah jawab dengan sunnah apa sebab li'annal qur'ana zu wujuh Karena Al-Quran itu bisa dimulti interpretasikan. Bisa dimulti tafsirkan. Karena memang yang namanya keadaan umum. Namanya keadaan umum. Ilustrasinya, sekarang kita punya undang-undang dasar. Nah lupa semua ini, gimana? Undang-undang dasar? 45. Ya diulang-ulang Pak. Jangan sampai lupa. Nah, nah andainya ini cukup orang akan membuat aturan atau apa namanya tindakan-tindakan berdasarkan aturan umum ini maka diperlukan produk turunannya yaitu undang-undang undang-undang supaya apa jangan orang bebas menafsirkan jangan orang bebas menafsirkan sehingga ada pembatasan-pembatasan undang-undang juga lebih umum juga sifatnya ada di bawahnya peraturan-peraturan sah. Ah, terserah pemerintah, presiden dan sebagainya. Habis itu dijabarkan lagi dalam aturan-aturan teknis ah, dan sebagainya. -sebagainya. Paham tuh? Jadi jangan datang orang nanti, nih, aturannya. Sah ndak tafsiran Anda terlalu umum. Ini ada tafsiran khusus. Nah, kalau di dunia kita seperti ini. ya apalagi di akhiran karena Allah dan Rasul sudah jelaskan makanya jangan ber apa namanya berbuang pada aturan umum pada hal yang bersifat spesifik hal yang bersifat khusus sebagaimana hal yang bersifat khusus juga tidak bisa digeneralisir artinya ada aturan khusus untuk waktu tertentu tempat tertentu kondisi tertentu tak bisa juga digeneralisir untuk seluruh keadaan, untuk seluruh tem tempat dan sebagainya. Ini dipahami. Nah, oleh sebab itu Imam Syafi'i rahimahullah panjang dia membahas masalah ini belum selesai juga, Pak. Kayaknya berlama-lama kita dengan beliau biar kita paham, ya. Beliau katakan ketika kemarin akan lazimnya kalau tidak diikuti hadis dengan alasan dinasah dengan umumnya ayat seluruh orang berzina kena cambuk saja. Tak ada hukum-hukum yang lain karena apa? Bunyinya seperti itu umum. Kemudian orang pencuri apapun kadarnya dalam keadaan apapun langsung potong tangan. Pada ada hal-hal tertentu. Kemudian seluruh yang namanya jual beli jadi halal. Ya, ha? pada dalam hadis benda ada ketentuan-ketentuan tertentu. Oleh sebab itu berkata Imam Syafi'i melanjutkan, kalau ada yang mengatakan ini faman qala hadza. Siapa yang berpendapat seperti ini. Seperti apa? Menasak sunnah yang bersifat khusus dengan umumnya al, al Quranul Karim dianggap bertentangan antara Al Quran dan Sunnah. Menurut Quran boleh. Misalnya menurut Quran semua yang jual beli halal. Apa alasannya? Wa halalallahul bayya. Allah menghalalkan seluruh jual beli. Lalu Nabi melarang jual beli misalnya pas azan Jum'at. Ya kan? Nah, ini bertentangan dengan masjid. ha? Apa? Masjid. Di masjid misalnya. Ini bertentangan dengan ayat wa al bai'a. Untuk jawab boleh dijawab nanti faso ila zikr wazarul bai'a kan? Fazarul bai'a wa waso ila zikr. Afwan. Faso ila zikril wazarul bai'. Nah. Tetapi jual beli masjid? Tak ada dalam Al-Quran. Tak ada kan? Baik. Masyur kiram dirahmati Allah. Kemudian, jual beli ikan di laut. Ada dalam Al-Quran? Di mana dapatnya? Lihat sunnah. Dan sebagainya. Atau menjual milik orang. Awak tak punya, dijual milik milik orang. Kenapa tu menjual sepeda motor saya? Wa ahallallahul bayi'ah. Kan ada ribanya, konten. Kenapa? apa hasil? oh ada hadisnya hadis itu sudah di nasah dengan umum ayat ah, nah, makanya di sini Imam Syafi'i sudah dari awal di sinilah Imam Syafi'i jelimetnya kaum muslimin muslimat kalau ada yang mengatakan ini ah ini agak keras dia sendiri ya tentuan agak sedikit sabar sedikit ini biasanya Imam Syafi'i kan Lapas-lapasnya ringan-ringan ya dia suka hasin ibaratan jangan keras nah, apa kata beliau Faman qala misla hadza kana mu'attilan li'amati sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mengatakan pendapat seperti ini akan menyebabkan umumnya sunnah Nabi terkarantina. Buat karantina tidak ada yang dipakai. Jadi pengangguran sunnah jadinya. Sunnah dianggurkan. Ya, itu Pak Tua bahasanya Nah, menganggur jadinya sunnah karena muabtilan membatalkan mengamalkan seluruh sunnah umumnya sunnah Nabi Alaihissalatu wasalam, karena tak satu pun sunnah atau hampir tak ada sunnah nanti kecuali bisa dipertentangkan dengan dalil dalil umum sudah jelas maka yang saya katakan orang yang berpendapat seperti ini bahwa sunnah dinasah dengan Al-Quran dengan umum Al-Quran asal sedikit bertentangan dibilang di nasah atau dengan agak sedikit bertentangan nanti Al-Quran lebih tinggi derajatnya lahirlah nanti orang-orang yang mentaktil sunnah dan ini terbukti ini terbukti sejak zaman Imam Syafi'i beliau menghadapi langsung orang yang tidak mengamalkan sun, sunnah dan di zaman kita ada namanya golongan Ingkaru Ingkaru sunnah Ada golongan ingkaru sunnah Mereka menyebut dirinya Quraniyun Orang ahli Quran Bagus bunyinya Tapi jelek isinya Bagus bungkusnya Namanya ahli quran Makanya itulah rahasianya ya Kenapa golongan selamat Itu disebut ahlu Ahlu, ahlu Ahl Sunnah Bukan ahlu Quran Jelas? Ah, marah al Quran nanti. Nah, sebab apa? Kau tentu masih ingat di awal-awal kita mengaji kitab ini lagi. Masih lupa atau masih ingat? Hah? Masih lupa? Bahawa berkata seperti Syah'a Syah'bi Makhudus Syah'bi bahawa Al-Quran lebih membutuhkan sunnah. Masih ingat? Daripada sunnah membutuhkan Al-Quran. Apa sebab? Quran diamalkan tanpa sunnah, tak teramalkan dengan benar. Tapi sunnah, andainya antum hafal semua sunnah Nabi, lalu diamalkan dengan benar mengikut sunnah, Al-Quran teramalkan. Jelas? Walaupun Al-Quran lebih lebih tinggi derajatnya. Tanpa membandingkan, sama dengan mana yang lebih butuh orang kaya pada orang miskin atau orang miskin pada orang kaya? Hah? kayaknya orang miskin lebih butuh nampaknya. <laughs> Sebab yang memelas-melas orang miskin. Betul juga ya. Tak sebenarnya orang kaya lebih membutuhkan orang miskin. Satu. akan disebut dia kaya kalau tak ada orang miskin. Sebab betul. Dia akan tak sebut orang kaya kalau tak ada orang miskin. Hah? Kaya eh, semua tidak ada yang miskin. Eh apa Kalau tidak ada yang kaya, semuanya sama. Makanya beruntung antum saya tidak jadi orang kaya. Sebab ketika kita duduk dasman miskin, antum kaya. Antum butuh saya. Betul kan? Sama dengan pemerintah. Mana yang lebih butuh pemerintah kepada rakyat atau rakyat pada pemerintah? Woi. Makanya jangan sia-siakan rakyat ya. Jangan sia-siakan rakyat, teman-teman ada kuasa, jangan zalimi mereka. Buktinya mereka butuh. Nah, dekat-dekat tahun 2024 tengoklah. Dia usap-usapnya punggung kita. Datangnya ke tempat kita semuanya. Semuanya dia butuhkan. Dan pasti akan keluar untuk kepentingan rakyat. Ya, tapi selesai Ya memang kita segurus kita dari jauh lagi pak. Kalau ngurus dari dekat nanti tak punya waktu banyak, paham? Maka jangan diganggu mereka. Jangan diganggu. Kita sudah pilih, ya. Karena kita, di sini kan kita yang milih kan, ya kan? Kalau dulu kan Allah yang pilih kan. Sekarang kita yang pilih kan. Makanya pilihan kita tentu tidak sama dengan pilihan. Betul ya? Ya di zaman Nabi kan Allah yang pilihkan Rasul. Sah? Setelah itu dipilihkan Abu. Bakar. kan rakyat tidak terlibat kan? Nah, sekarang kan rakyat yang pilih. Makanya nikmati aja kita yang pilih kok. Pilihan sendiri, hidup itu pilihan. Hidup itu pilihan. Maka nikmati, jangan diganggu-ganggu mereka bekerja. Jelas? Sampai selesai akhir masa jabatan. Bantu boleh, ganggu jangan. pahamnya tidak? Paham Pak? sampai ke anak-anak muda ya. Nah, ini yang tua-tua bakal tidak akan turun juga lagi. Nah, yang muda-muda ini. Jadi bantu mereka jangan di jangan diganggu. Sebab kita sudah pilih. Nah, agak kencang-kencang sedikit jalannya. Ha? Ya datangi atau sampaikan ekspresi melalui orang yang bisa menyampaikan menyampaikan dengan jalur-jalur yang yang tepat. Nah, jangan habis-habis ini. Ini mahasiswa banyak habis waktu di jalan. Kapan dapat ilmu? Iya tak? Sehingga ilmu kurang besok jadi jadi pejabat. Akhirnya di demo, demo lagi. Karena hasilnya hasil jalanan juga nanti. Makanya jangan terlalu sering ke jalan. Sering di lokal, sering di masjid, sering di rumah, sering di pustaka. Belajar atau studi lapangan, sering kita turun ke lapangan. Eh, kemana-mana kita berani. Nah, intinya kaum muslim dan kaum muslimah dirahmatiarkan analoginya tadi. Siapa yang butuh ya? Ya, orang kaya lebih butuh pada orang miskin. Orang miskin itu apapun kerjaan bisa dia lakukan. Jangankan makan enak, makan tak enak pun dia siap. Tapi kalau orang kaya, mana bisa. Ya. Kalau hujan dikit, ah telepon. Biasanya orang miskin atau orang kaya, Pak, hujan, Pak, tolong bantu belikan. Enggak ada cerita. Pasti yang nelpon orang kaya, nelpon orang miskin. Ya tak? Pak, bisa tak tolong, Pak, gitu ya. 6. Nah, atau ingin bikin teh saja lah. Jarang orang miskin bilang, Pak, saya mau minum nanti. Berarti yang lebih banyak kebutuhan orang kaya sebenarnya. Oleh sebab itu, jaga orang jaga orang miskin itu. Kalau perlu mereka sayang sama kita, bukan takut. Segan sama kita, bukan uh, apa namanya, uh, bukan benci. Sehingga, kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Baik. Nah, siapa yang mengatakan ini, yaitu mengatakan sunnah yang khusus itu, karena Al-Quran lebih kuat sehingga di nasah dengan Al-Quran. Kata Imam Syafiq Rahimullah, wah, apa namanya, ini akan meng, me, apa, membatalkan, mengarantina banyak hadis-hadis dan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wahazal qawlu jahlun mimman qalahu pendapat ini semata-mata kejahilan orang yang mengatakannya. Jadi ini sebenarnya kejahilan. Ya karena apa? Jahil terhadap sun sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gimana dikatakan jahil? Ayat itu sudah turun sama Nabi sallallahu alaihi wasallam di masanya, sah? Dan sudah disaksikan oleh para sah? sahabat. Ternyata Nabi saw dengan turunnya ayat tidak membatalkan sun, sunnahnya, tidak membatalkan sunnahnya. Kemudian datang lagi sahabat setelah Nabi wafat kita lihat lagi amaliannya sahabat kan semakin uh, ke ujung semakin banyak masalah timbul kan setelah Nabi wafat semakin banyak mas masalah timbul orang semakin banyak. Kemudian yang masuk Islam dari berbagai ras, suku dan bangsa semakin meluas. Tentu masalah semakin semakin banyak. Ternyata mereka memahami bahawa umum Al-Quran ini tidak menasah hadis-hadis dan sun, sunnah yang bersifat khusus tadi. Misalnya dalam masalah perkara zina misalnya. Azinallah wa iyakum. Perkara zina. Mereka melaksanakan sunnah bukan hanya melaksanakan yang ada dalam Al-Quran Al saja. Pahamlah, Berarti sunnah itu belum di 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 atau masalah jual beli misalnya ada jual beli jual beli yang tidak mengandung riba, ya tetap mereka haramkan. Kenapa? Karena sunnah Nabi saw. Demikian juga seterusnya ulama-ulama fikih, para fokah kita pada umumnya kalau tak ada ayat dan eh, apuan kalau tidak ada Al Quran adalah ada hadis mereka mencari dalil dari hadis Nabi alaihi salatu wasalam. Nah, kalau ada orang yang bilang seperti itu dan ada memang sampai hari ini. Ya kalau tidak dalam Quran kita tidak terima. Karena apa Al-Qur'an lebih lebih tinggi. Itu sama dengan orang yang mengatakan kalau tidak ada dalam Undang-Undang 45 saya tidak terima. Karena UUD lebih lebih tinggi. Ini keliru. Apalagi kalau ada yang mengatakan ayat-ayat undang-undang lebih tinggi daripada ayat Quran kan ini kacau nih yang satu nih. Nah, ayat-ayat konstitusi lebih tinggi daripada ayat-ayat ayat-ayat kitab suci Al-Qur'an maksud. Kalau dia masuk Al-Qur'an berarti dia sudah titik-titik. Antum tidak berani mengatakannya. Dia keluar dari, dari Islam nah. Enggak boleh kok dibilang kafir enggak boleh, keluar boleh ya. Ya. Eh kalau dia memang bermaksud dengan apa dengan hatinya seperti itu. Tapi kalau maksudnya di al-ta'wil ini masalah ta'wilnya upaya jadinya. Aya mogangnya dari ta'wil jawab kayak bulut gitu. Lari sini, lari sini, lari sini nah. Makanya jangan pakai ta'wil. Masya Allah kiram dirahmati Allah Subhanahu wa Jadi wa hadzal qawlu jahlun mimman qalahu, ini adalah kejahilan orang yang mengatakan qala ajam. Iya katanya benar wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kama wasabtu sedangkan sunnah rasulullah SAW seperti yang telah aku sebutkan kapan dijelaskannya dalam beberapa bab yang seterusnya diulang-ulang terus nah yaitu sunnah itu ada yang isinya persis sama dengan Al-Qur'an ini menguatkan ada sunnah yang bersifat menjelaskan makna yang dimaksudkan dari Al-Quran Al-Karim. Ada sunnah yang mengandung hukum yang tak terdapat dalam Al-Quran. Dan ini menambahkan. Dan itu semuanya tanpa kecuali mesti ditaati. Karena Allah mewajibkan kita taat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena taat kepada Rasul sama dengan taat kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Nah. Wa man khalafa ma qultu fiha faqad jama' al-jahla bi sunnah wal khata'a fil kalam Siapa yang tidak setuju atau siapa yang menyalahi apa yang aku katakan ini? Bahwa sunnah ini posisinya. Ya, siapa yang tidak menyetujui atau menyalahi ini bahwa sunnah itu punya posisi satu menguatkan Al-Qur'an isinya sama. Dua, Menjelaskan makna yang terdapat dalam Al-Quran karena bersifat umum atau mutlak Lalu dijelaskan oleh Al-Quran Bersifat umum dikhususkan Bersifat mutlak dikakhtakhidkan Bersifat uh, apa namanya uh, Mujmal Dia jelaskan Yang ketiga Bahawa Al-Quran ah, As-Sunnah Al-Nabawiyah Al-Sahibah Salatul wassalam Menjelaskan hukum khusus yang tak terdapat Dalam Al-Quran Nah, semua ini mesti diikuti, mesti ditaati karena perintah Allah secara mutlak kita mesti taat pada Nabi alaihi salatu wasallam. Nah, siapa yang tidak menyetujui ini? Kan ini ijma' para ulama. Al-sunnah ulama ijma' di masalah ini. Ya. Nah, siapa yang tidak menyetujui ini? Berarti menyalahi ijma', kan? Maka kata Imam Syafi'i rahimahullah, faqat jama' al-jahla bi sunnah orang ini telah mengakumulasikan, mengumpulkan antara kejahilannya terhadap sunnah Nabi, wal khata fil kalami fi majhal. Yang kedua, ikut-ikutan bicara pada sesuatu yang tidak dia tahu. Paham tak? Berarti orang ini tidak berilmu tentang sun, sunnah. Kan sudah saya ceritakan, kalau tuan-tuan masih lupa. Ya, ada orang yang mengatakan, sunnah saja tidak cukup beragama ini. Kan ada? Nah, berarti lupa nampak. Kalau tengok ekspresi wajahnya lupa lagi. Nah. Saya ingatkan lagi. Nah. Bahawa ada orang mengatakan agama ini tidak cukup dengan Al-Quran dan dan hadis Al-Quran Sunnah ini sudah dikatakan dulu oleh Ahmad bin Abi Duad ingat tu haji tu Ya, Pak Haji tu tahu tak? Pak Haji Ahmad bin Abi dua. Nah, <laughs> di kan di sini kita kan harus panggil Pak Pak Haji. dia Haji nam. Ini mau apa ini? Kan Haji kan Asia Tenggara aja. Jadi kalau gitu nanti Abu Jahal pun Pak Pak Haji. Lebih sering Haji daripada kita lagi. Jangan main-main pengurus masjidil haram. Maka antum jangan bangga-bangga pula jadi pengurus masjid bisa menghali pengajian. Takut kita, jangan-jangan mirip-mirip dengan ah itu, dengan Pak Haji. Nah, cuman waktu itu kan tidak ada gelar Pak. Pak Haji. Orang sana tidak ada gelar Haji nah. Kalau sudah ini Haji, dia panggil Haji tidak ada. Haji Dasman enggak ada di situ. Makanya sedih juga kita di sana itu. Tidak nah, ada panggil, panggil Haji orang. <laughs> Awak ada sering Haji, tapi sampai Indonesia alhamdulillah langsung Pak Pak Haji. Ha, itu hebatnya kita di sini. Pandai menghargai orang. <laughs> nah, kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Jadi Haji Haji siapa tadi? Pak Haji Ahmad bin Abi Bilang dia sama Imam Ahmad bin Hambal. Pada Imam Ah Ahmad bin Hambal. Kata kamu, "Hai Ahmad, Al-Qur apa namanya? Agama ini cukup dengan Al-Qur'an dan Sunnah." Itu kata dia. Agama ini tidak cukup Al-Quran Sunnah aja. Sesat kita. Masya Allah. Ada yang bilang, hari ini masih ada juga kan? Sunnah-sunnah, sesat kita katanya. -ka, kalau agama -ka ini harus pakai dalil semua, payah beragama. Ya memang antum payah. Sebab apa? Tidak suka yang? Tidak suka yang? Yang sunnah. Tidak suka yang berdalil. Tidak tidak yang berdalil. Suka yang pakai dalil. Paham tak? Berdalil. Orang yang suka, nelikung-nelikung, Lalu banyak hambatan di jalan dibuat oleh para aparat, senang enggak dia? Hah? Senang enggak? Enggak. Apa sebab terhambat jalannya? Maka dia bilang susah. Misalnya di musim-musim ramai, polisi lalu nintas, bikin hambatan-hambatan supaya lancarkan jalan. Yang biasa motong-motong, yang biasa melawan arah, senang enggak? Senang enggak? unikai ini suka ni orang pertengahan. Pasti tak senang. Apa pula apa polisi ini katanya. Pasti dia pasti tak senang apa sebab kebiasaannya yang buruk itu sudah ter terhalangi oleh aturan yang benar. Aturan yang benar. Demikian orang yang suka beramal tanpa dalil, lalu kita katakan, "Cuh, pakai dalil." Susah beragama pakai dalil juga katanya. Memang susah. Tetapi kalau antum ikuti justru menyamankan. Sekarang misalnya dalam kondisi ramai, misalnya sini boleh yuten, Pak Polisi bilang saat ini enggak boleh. Apa sebab? Sebab ini akan menghambat kelancaran. Jalan, antum lewat aja ikuti. Insya Allah bisa balik di depan lagi. sa. Nah. Atau antum ada jalan pintas yang halal. <laughs> yang halal. Ya, ikuti. Makanya semakin banyak ilmu, semakin menyenangkan dalil itu. Sebab dengan dalil kita banyak mendapatkan makharij jalan yang keluar dari segala kesempitan. Tapi kalau orang yang biasa tidak berdalil, akhirnya katanya susah kalau beragama harus pakai dalil. Inna lillahi norani. Ini sama perkataan Ahmad bin Abi Duat dulu, Pak Haji. Haji Ahmad bin Abi Duat. Mat katanya. Ahmad bin Abi Duat al-Mu'tazili. Ya. Tahu tak kamu, Haimat? agama ini tidak cukup hanya Al-Quran dan Sunnah. Kira-kira apa jawaban Imam Ahmad? Hmm? Antum tidak alu Sunnah nampaknya. <laughs> Imam Ahmad bilang, Ya hadza ajibun amruk. Kamu ini aneh wahai Haji Ahmad. Pak Haji ya. Kamu ini aneh. Kenapa? Memangnya dulu agama ini berdiri di atas apa? Saya nanya sekarang, ketika Nabi bawa agama ini, orang-orang Quraisy punya pikiran atau tidak? Orang Quraisy cerdas apa tidak? Cerdas apa tidak? Taib, terpakai kecerdasan mereka untuk membangun agama itu? Tidak. Justru mereka sesat karena kecerdasan tadi. Yang membuat kita dapat hidayah itu iman pada Al-Quran dan Sunnah. Maka kecerdasan itu kalau digunakan seperti Ahmad bin Hanbal, seperti Ash-Shafi'i, seperti Malik, Abu Hanifa, ini hasilnya. Dapat hidayah. Tak pernah bilang susah beragama pakai dalil. Justru mereka yang ajar kita kalau beragama itu mesti pakai dalil. Jelas? Ini bilangnya kalau amal selalu pakai dalil payah kita beramal katanya. Ya memang gitu tadi suka motong, motong kompas. <tuh -tuh. suka Tak ikut biroh. Sudah kreasi, sim-sim. Ah. <laughs> Suka sim tembak. Ini kalau diperiksa kayaknya banyak yang banyak yang sim sim tembak. Tak masalah lah sim tembak, tapi jangan tembak jalan terus. Itu. Ya sim tembak tak silakan, tapi patuhi aturan. Ya kayaknya kalau nak ditembak simnya lambat. <laughs> Karena mohon maaf. Ya kita memang ada kondisi yang subhanallah ya. Yang kita yang pilih. Kan kita yang pilih seperti itu. Jadi seluruh birokrasi kalau tidak ditembak lambat. Makanya peluru cepat. Pakai tembak cepat. Hanya seluruhnya masuk SIM. SIM. SIM tembak. Kalau tidak siap-siap aja nunggu tiga hari berturut-turut tidak keluar-keluar kabarnya. Dulu saya kan saya nak pada ngurus sekarang pak. Dulu nak. Dulu lama sekali. Sekarang masih juga. Tak lah pak ada juga itu kan jarang oknum aja itu. Nah, Baiklah ke muslimin muslimat. Boleh tidak masalah sim tembak tidak ada masalah Pak. Cuman jangan melanggar atur, aturan marah Pak polisi itu. Apalagi kalau Pak Bepang, maaf Pak saya nembak di sini karena sim saya memang Tambah, kena apa, pak? Jangan ngaku-ngaku Muslim Jadi, kaum Muslimin Muslimah. Jadi, Ahmad bin Abi Duat ini hidup di abad ketiga Hijriah, sezaman dengan Imam Ahmad. Tapi dia ahli hadis, tidak tahu sunnah, enggak. Tapi punya wawasan, ya punya. Kalau tanya apa definisi hadis, tahu dia, tak? al hadis fil lughati kaza wa kaza syarat-syarat hadis sahih ini paham ni itu mungkin lebih paham dari kita tapi amalian dia tidak tahu hadis karena tidak biasa berdalil dengan dengan hadis sehingga dia menganyangka bahawa hadis bahawa Al-Qur'an dan hadis tidak cukup dalam beragama maka Imam Ahmad mengatakan ajibun amruka ya Haji Ahmad Haji itu tambahan saya itu ya paham enggak kata Haji Ahmad itu tambahan dari saya. Imam Ahmad tak bilang Haji. Nah, karena kita orang Indonesia terpaksa panggil <laughs> Haji. Nah, tak nah, kalau saya panggil Pak Haji kan naik grade nya kan itu. Nah, supaya tuan-tuan tahu Pak haji, dia ha? <laughs> Haji. Jadi Haji Ahmad dulu di zaman Nabi itu apa yang menjadi agama ini berdiri tegak. Al-Quran dan Hadis. Al-Quran dan hadis. Cukup apa tidak? Cukup sekali. Nah kalau cukup bagi Allah, bagi Nabi dan sahabat, kenapa tidak cukup bagi kita? Jelas ya? Kalau sempat, ini orang Indonesia kan rata-rata ukuran makannya kan tidak jauh beda kan? Tambu paling banyak 10. <laughs> ya paling banyak. kan paling banyak tambu 10 itu yang saya baru tahu itu. Ya, karena ada teman cerita. <gifat> dia pergi ke Sumatera Barat, ke Padang, Sehingga di lubuk bangku. Lubuk bangku tahu. jadi di situ kalau tambo gratis. Pakai kuah tu kan. <gifat> jadi sebelum apa tu, dia diminta dia orang cerita langsung <gifat> kawannya cerita langsung. Jadi pas apa turun nasi itu langsung bilang tambo lima <gifat> langsung minta lima. dia bertawan bertiga tuh. Ini untuk saya saja. Kalian kalau minta, minta sendiri katanya. <laughs> Jadi, dah tambuh lima. Rupanya tak cukup. Minta lagi. Karena tahunnya gratis tambuh situ kan. Minta lagi. Dah sepuluh, orang itu bilang tak ada lagi cuci katanya. <laughs> Jadi, sepuluh. Nah, kalau sempat, ni memang sempat kita makan, dah sepuluh, tambuhnya tak juga cukup. Aneh tak? Aneh. Aneh antum orang Indonesia apa tidak ini? Yang kedua ada jin apa makannya? Pasti aneh. Paham kan? Nah, dulu sahabat dan nabi cukup dengan Al-Qur'an dan sunnah. Selamat mereka. Selamat mereka orang berpikir apa tidak? Orang cerdas-cerdas, cerdas-cerdas. Kok cukup bagi mereka Al-Qur'an tanpa pemikiran? Paham? Kecuali pemikiran yang menyesuaikan dengan Al-Qur'an dan sunnah sunnah Nabi Ali. Kecuali kecerdasan menyesuaikan Al-Quran dan sunnah. Nah kalau bagi mereka cukup, bagi kita tidak cukup. Siapa yang aneh? Siapa yang aneh? Kita. Sahabat Nabi Ali Salatu ketika beramal dulu. Dia merasa sulit enggak kalau ditanya dalil? Enggak. Justru mereka senang kalau tahu dah dalil. Dan mereka senang kalau ini tak ada dalil mereka tinggalkan. Nah kalau mereka senang seperti itu, kita tidak senang. Siapa yang aneh? Berarti kita. Maka silakan introspeksi diri muhasabah. Kok sahabat dulu kalau dibilang dalil senang gitu. Kalau kita kenapa dibilang dalil tidak senang. Ada masalah enggak? Ada masalah. Dulu sahabat kita tunjukkan ini sunnah Nabi. MasyaAllah Allah na wa ata'na. Kalau sekarang saya ketika diingatkan sunnah. Saya bilang sunnah-sunnah. Sunnah-sunnah. Berarti ada masalah? Anda aneh. Makanya Nabi katakan. Taraktu pikum. Amrain. Amrain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada saya tu tinggalkan pada kalian dua perkara pusaka kalau bahasa letter lainnya amrun itu kan perintah perintah saya tinggalkan bagi kalian dua perintah dua perintah kan mesti laksanakan siap laksanakan satu kitabullah kedua sunnati apa jaminannya Lentadillu ba'di. Abadah. Kalian tak akan tersesat selamanya. Lalu ada orang yang bilang sekarang. Dan itu orang-orang besar. Ulama besar di tempatnya, di negara-negaranya. Jadi penasihat presiden pula. Ya. Apa dia bilang? Kalau beragama ikut Al-Quran dan Sunnah saja radikal kita. Wa inna lillahi wa inna Nabi dulu jadi rahmatan lil alamin dengan apa? Al-Quran dan Sunnah justru yang bikin radikal pemikiran-pemikiran yang menyimpang dari keduanya itu yang bikin radikal jelas kecuali antum tak percaya bahwa Nabi rahmatan lil alamin kecuali antum tak percaya bahwa Nabi babi marhamati minallah lintalahum kecuali antum tak percaya bahwa Nabi saw menghargai darah manusia itu sangat tinggi bahkan lebih tinggi kehormatan Muslim daripada Ka'bah Antum kalau ada orang menghina Ka'bah, Mengkondotori Kaabah, gimana sikap antum? Demo seluruh dunia sah? Harusnya kalau ada orang yang melecehkan darah seorang Muslim, harusnya? Harusnya demo juga seluruh dunia. Maka ini harga di mata orang yang selalu menghidupkan Al-Quran dan Sunnah. Makanya siapa yang belajar Al-Quran dan Sunnah, menghidupkan Sunnah Nabi dan pemahaman as salafus fussalih Mustahil jadi teroris, mustahil jadi radikal. Tapi mirip keyakinan yang ada antum sama-sama mengharamkan musik katanya. ya Allah. Antum tidak bedakan masalah pikih dengan masalah keyakinan. Terus kalau dia menghalalkan musik, eh, saya mengharamkan musik, lalu saya mengharamkan musik, dia menghalalkan darah. Makanya ini, ini dasar orang belajar agamanya pada orang non Muslim. Karena tidak boleh bilang orang kafir. Akhirnya imannya seperti orang ya orang non muslim. Akhirnya apa? Muslim baginya hantu. Tapi orang non muslim baginya malaikat. Nah ini lisan-lisan beracun ini ya, na'udzubillah. Kok marah saya? Tidak, tidak marah. <laughs> saya agak tersinggung sedikit antum bilang. Selama berdalil susah beragama. Berarti antum yang masalah sebenarnya. Sah? So? Sama dengan Al-Quran, hadis-hadis harus ditakwil karena tidak sesuai dengan logika. Logika itu masalah sebenarnya, bukan Al-Quran dan hadis. Sebab di zaman Nabi tidak ada mereka bermasalahkan itu. Tidak sesuai pikiran, tidak sesuai logika. Memang itu kira mereka cerdas, tidak cerdas. Hah? Boleh diukur? Boleh diukur ekinya? Ya. Awak ada takut ukur eki karena takut rendah juga sebenarnya. Itu ukur eki berapa? tidak berani bilang. saya tidak berani ukur, takut nanti ketahuan itu. Ketahuan tinggi. nah, kau muslimin muslimat di rahmat Allah. Insyaallah tidak, tidak kan kurang dari seratus lah pak. Insyaallah ya pak ya. Ya, tapi kalau bapak masih ragu, ajak saya ukur tapi kita berdua aja yang lainnya kan diajak nanti kalah kita. Nah. muslimin dan muslimat Allah. Jadi kata Imam Ahmad, aneh kamu ni mat katanya. Eh Pak Haji katanya. kamu ini Al-Quran dan Sunnah itu cukup bagi sahabat dan Nabi. Cukup bagi tabi'in. Cukup bagi para a'imah. Bagi antum tak? Tak nah, cukup. Berarti antum ada masalah. Dan Nabi ingatkan, kalau kalian pegang keduanya dengan baik, kalian tak sesat. Tiba-tiba antum bilang, kalau karuan dan Sunnah saja jadi rah Radikal orang radikal sesat pun Sesat. Antum pernah berniat jadi radikal? Ha? Nengok orang nak bantai aja. Siap? Nengok orang tak sependapat dengan kita. Mau geram gitu ya? Tidak lah. Justru kita kasihan. Beda geram dengan kasihan. Kalau kasihan kita berusaha nak menyampaikan. Cuma Ini kalau diamalkan terus takut kita sia sia sia. Nah tolong izinkan saya menyampaikannya pasalnya apa? Karena kita setempat, kita saling kenal, kita senegara, kita sebangsa. Maka saya tidak mau antum itu sia sia. Sah? Apa kok sia sia kamu bilang katanya? Iya. Ini dari Nabi, ini dari Wali, Coba kita pikir baik-baik. Mana yang tinggi lagi derajat wali atau nabi? Pasti nabi. Kalau gitu, amalan nabi pasti diterima atau tidak? Pasti. Amalan wali belum tentu. Dia bilang keyakinan saya wali diterima nabi tidak agak ah, kan masalah lagi. nah, <laughs> kalau itu ah, tidak kita tinggalkan. Tentu minta alasan, dalil lagi. Kamu jangan minta dalil. <laughs> Nah, itu masalah gertanya. Agama kalau berdalil payah katanya. Itu lagi alasannya. Apa sebab? Jangan ada dalil. Sama dengan orang minta sumbangan ke kita. Ini sebentar-bentar sumbangan. Sah? Karena duit nggak ada lagi. Cuma kalau orang yang duitnya, pendapatannya sebulan satu miliar, orang minta 20 ribu cuma se -se -se sumbangan bulanan. Risau ini ya. Saya ulang kembali Awak yang pendapatan 20 ribu sehari 20 ribu kadang sebulan payah pula Tiba-tiba PRT bilang Yuran <laughs> ha? uang Wangka mana 25 ribu sebulan Wang sosial 15 ribu Wang sampah <laughs> Sekian Amuklasi 60 ribu misalnya Ni PRT ni cepatlah berhenti ini, Kata apa-apa so. Awak pendapatan segini dia minta ini Makanya risau sama dengan orang yang tidak berilmu juga tentang sunnah. Sebentar-sebentar orang bilang sunnah. Hanya dia ketakutan. Akhirnya ngadu kepada orang yang sedikit-sedikit tahu tentang sunnah. Tapi tidak mau peduli dengan sunnah. Cuh, itu PRT itu sunnah-sunnah terus katanya kan. Gimana caranya? Aman tuh. Saya kan tahu juga sedikit sunnah ini. Tidak mesti semuanya pakai <laughs> ah, sunnah. Akhirnya dia cari jalan untuk menjatuhkan Pak RT ini. Akhirnya naik RT baru yang tak kenal sedikit pun. <laughs> semua salah. Jadi ada orang yang tahu juga tapi provokatif, tak mau peduli. Kan sudah bilang ke semalam itu. Sesat itu karena dua hal. Karena tak tahu dan karena tak mau tahu. Orang sesat tak tahu itu lebih dikasihani. Tapi yang sesat karena tak mau tahu. Kalau masuk kampung gitu, codiok tak bisa diikuin, Bongak tak boleh dia. Dia jauh. Hatilah pak bahaya kita tu. Cerdik tak bisa diikuti. Apa sebab? Lain ilmu, lain yang kerjakan. Lain yang diketahui, lain pula yang diamalkan. Berarti kan dia tak bisa diikuti. Anak kita tegur, marah pula. Jadi lah jauh belum lahir nenek kamu saya dah hafal ni katanya. Han ini awak pula ni kan masukkan dalam Awak nenek awak tak tahu tak apa-apa kan? Ya terpaksa menyerah kita. Nenek awak tak ada belajar agama kan? Ini nenek kita boleh jadi sasaran pula. Kalau bantah sebut nenek kan angkat tangan kita. Yes, eh? Kalau ane apa? bantah dia libatkan nenek. Itu angkat tangan kita. Apalagi nenek mo, moyang. Antum menyesatkan nenek moyang semua. Itu tak angkat tangan kita. Tidak. Kita tidak nak menyesatkan. Cuma yang hak itu harus hak. Yang benar itu benar. Yang salah itu salah. Karena kena kasihan bukan karena karena geram. Makanya ada, harus bedakan antara geram dengan kasihan. Cuman memang orang yang nggak suka itu tidak ada yang bagus nampak sama kita. Itu masalahnya. Jelas? Sudah jelas selesai kita. Ya, kan tidak mesti tuntas. Kan saya tidak nanya tuntas. Tidak. Jelas. Nah, jelas Alhamdulillah. Selesai dulu sampai sini aja dulu. Berarti kalau ada orang yang mengatakan itu berarti kata Imam Syafi'i mengumpulkan dua hal. Satu, jahil terhadap sunnah. Dua, ikut-ikutan bicara padahal bukan di bidang di bidangnya. Cukup? Nah, cukup alhamdulillah. Bapak kalau kan nak pulang tu mah cukup. Tak beda mahasiswa, nak ayahnya mahasiswa sama kayaknya. Kalau sudah air waktu cukup jelas jelas. Ada pertanyaan? Tidak ada. Hah? habis itu setelah kajian, setelah kuliah baru ngikut. Ustaz nak tanya. Baik. Terima kasih nomor maaf karena memang masing-masing kita ada tugas SH -hari. sopir harian bagi ini. terima kasih dan mohon mudah semoga kita bertemu kembali Ramadan. saya lupa lagi nih. Ramadan? Maksudnya? Hari Kamis. Enggak. itu contohnya Tak berdalil. Ya kan belum ada dalilnya. Belum nampak hilal. Jadi terjadi khilam. Tak maksud saya. Kajian subuh Jum'at ini masih jalan hari Ramadan. Jalan kayaknya ya? Katanya. Belum ada nasnya. Belum ada nasnya. Kalau tak salah kemarin panitia katanya jalan terus. Nah. Tapi apa tematik atau ini? Wallahualam ya, insyaallah. Tahun lalu ya. ya. Abadi. belum dinasakh. Ya, terima kasih dan mohon maaf. Wallahu taala alam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa sallam. Subhanakallah bihamdik. Asyhadu ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Dasman Yaya Ma'ali LCMA Hafizahullah Dr. Helmi Basri LCMA Hafizahullah Dr. Hidayatullah Ismail LCMA Hafizahullah.